Шина тӀамехь кхиъначу берийн жималла аьрха хилла. Уьш кхиъна кегаре гӀеттийначу махкахь. Царна ца йина хьаьъна силла стигал, кеманаш охана деш, цистина церан тхевна бахаш. Царна ца йина сийна аренаш, танканаш а, минаш а бухара латта дӀа а даьхьна, тӀетовжийла а йоцуш, Ӏадийна яхана жималла. Церан ца хилла кхане. Иттех шарахь цхьанхьара вукхунхьа и дош меже йойна бисахь а, дийна хиларца сатарлехна. Церан ца хилла дешар, амма царна евзара муьлххачу герзан гӀовгӀа. Шина тӀамехь кхиийначаьргара интервью дӀаязйира оха, уьш дагалецамашка а буьйлуьйтуш. ХӀоранна а шен-шен хилла гӀайгӀа, амма сатийсам цхьаъ, маьрша дахар. ТӀеман берийн дахарна и шатайпа ма дуй, муьлхха а тӀом хьаэцна, муьлхха а мур хьаэцна, и тӀом дӀабоьдучу шерашкахьа бералла нисъелла долу бераш дуй, церан дахар иза баккхийчарах тера хуьлийла а дац и, машаре хенахь долчу берех а дахарх тера хуьлийла а дац и. Цхьанхьа хуьлу тӀамо Ӏадина, кино чохь а, телевизор чохь а, гражданский тӀомий, сийлахь боккха даймохк тӀамий бен дуьненахь кхин хилла долу тӀемаш хиллий ца хууш, кхин и ши тӀомий бен кхин кхераме хӀума дахарехь хилла ца хилча санна, цхьа-цхьа туьйранехь санна Ӏаш долу, цу юкъехула и тӀеман кхерам Ӏадам йинера цо, бералла Ӏада а йинера, цецдаьххера. Амма хӀинца, хьо иштта юьстахара юхахьаьжча, хьайн шаре дохаллера цу хене юха бӀаьрг тоьхча, тхайн бералла ирсе ца хилла эр дацара. ХӀунда аьлча муха хилахь а юьззина бералла яра-кх тхан иза. Тхо кегий долчу хенахь хилла долу бералла яц, иза йоккха башхалла йолуш ю. Цхьана урамехь тхо дуккха а бераш дара. Тхо дешках тайнигаш еш, тӀаккха чижиках хуьлура, тӀаккха поппар бой, и поппарг тахьтаргах ловзуш, и ловзарш лелийна оха. ХӀинца долчу берийн ловзарш дуьстича, суна иза тӀеман хан хиллехь, хӀинца сайн бералла суна цхьа дуккха а дагахь йисна суна, и хала хан яра иза, цуьнан оцу хала хенан ойла а ца еш, цхьа самукъане вовшийн чудахар, тӀедахар, хӀинца вайн массара а дийцича ма-хиллара, дона, мелла а цу хенахь алсам хилар хир ду иза. Тхан мур хьалаьцча, тхо уггара а цхьа дуьненах самукъа догӀуш, бакъволу а цхьа дуьне довза гӀерташ, цхьа чкъор дара-кх хьалакхуьуш, дешарца, книжкаца, доттагӀаллин уьйранаш лелорца, иштта цхьа жигара а долуш. Дара-кх цу хенахь, и цхьа хӀума хилла хьаханчу хенахь цхьа хӀума, адам цхьа карзахе хуьлу олий, цхьа билгалонаш хуьлу олу-кх. Цхьа гуттар даиман цхьа цхьаьна гуллуш, и цхьа кегийрхой буй, суна хӀинца тхайн куьпахь хилларг иштта хета-кх. Хьо уггаре цхьа самукъа даьлла, хьо цхьа Ӏеха ваьллачу хенахь, гӀовгӀа цхьанхьа кема хьаэккхара хьуна дона. Юха цхьаъ вийна аьлла, цӀа вахара хьуна. Гергара хуьлу хьан, юьртара хуьлу хьан дона. Самукъане ца хуьлура-кх. Вайн дукхана диц ма делла и дона, валлахӀи, суна бакъдерг дийца деза дона, суна ца дицделла и дона. Сан хенара болчарна дицделла хир ду аьлла хеташ вац со. С 10, с 12, с 15 лет дона, иштта цхьа кхиа вала волавелча дона, спорт хуьлу хьан, я цхьа дешар хуьлу хьан, цхьана хӀуманца тӀаьхьакхиа волалу-кх хьо дона. И момент дона, массо а агӀор ограничение ю, примерно, хьо чуьра ара а вала дона, цхьанхьа ваха йиш яцара хьан. Мичча хенахь дона, дийнахь делахь, буьйсанна делахь дона, ладогӀа дезаш дара хьан дона, тӀаккха массо а дона, некъаш дӀакъевлина дара. ТӀаккха дона, миччахь ваьлла дона, юучун гӀайгӀа безаш вара дона, беженцаш бара дона, хьалабаьхкина тхан юьртахь. Дукха беженцаш бу тхан чохь дона, где-то человек 30 дона, беженец вара дона, тӀаккха вуьйдерг вогӀург кхочура дона, алсам дона, дукха нах кхочура вайга дона. Некъа йистехь Ӏаш дара тхо дона, тӀаккха. Вуьйдерг вогӀу дона, чохь хьаша да волуш цӀан хилла яц тхо дона, цхьана дийнахь дона, чохь беженец варий вацарий аьлла доцуш дона, чу вогӀучуьра саг хаьдда а вацара дона. ТӀаккха оцу юьртан некъа йистехь Ӏаш хилча дона, хьан юучун оцу хӀуманна агӀор дена, къахьоьгуш а хуьлу хьо цул совнах дона, гуьйрен белхаш, ялтанца кхий дона. Иза алсам къахьегар хуьлу хьан, тӀе хӀун кхочур ду ца хаьа хьуна, Ӏан кечам бан безаш ву хьо. ТӀаккха мела загруженный яра-кх дона, хан ю хӀинца ахь, хьо ловзуш, ахь кхечахь цхьа чем-то заниматься дойла, ахь, например, филармонехь болх беш ву со, да. Сайн цхьа дечиг-пондар тӀехь цхьа заниматься дойла ас дона, цхьа сайн безаш болу болх. ТӀаккха электроник хӀума цунах самукъадолуш вара со, да. Хьайн цхьа любимый дона болх буй, и цунах къаьстина хуьлу хьо, дукха йолуш хан дона, на выживание эр ду-кх вай дона, оьрсийн маттахь аьлча, иштта. ТӀеман боьранехь хӀаллакьхилира вай кегийнаш. Чолакх бисира заьӀап айпе. Масанне кхоллам эрча баьккхира деанчу воно. Шайн гергарчарех бевлира, тӀепаза докъазбайра. Тахана ала хала хир ду, маса бобер дисира цу шина тӀамах. Цхьамма а тергаме ца ийцира церан Ӏовжийна синош. Цара лайнарг, царна гинарг тергамза дисира. Цу берийн дахар дуьзнарг ишколехь хьехна Ӏамат яц. Йоккхачу тоьпан гӀовгӀанехь лайнарг ду таханалц даха дисина. Кхоччуш цу хиламан ойла йовлчий Ӏадавай вуьсу. Царах муьлхха а мийне тӀехь эккха а дендарго лаца йиш йолуш бара-кх уьш. Цара лайначун чухле толлуш кӀеззиг лоьраш, Ӏилманчаш хилла. И зама дӀаяьлла, амма цкъа а бицлур боцу мур церан эсехь баллалц баха бисна. Цу хенарчу берех дуьстичи, карарчу хенан кхиазхойн хьесап дар геннахь ду. ЦӀалахьар а, цӀийзар а, хуналш лелор аьттехьа дацара. Баккхийчеран санна кхетам, долуш дерг къобалдар, тӀедеанарг лан кийра хиларо дог дузийта царах. Хетарехь, шайгара доьхна хьал довзаро а гӀо дина царна юхаметтахӀитта. Цхьа а тайпа хьелаш доцуш кхиъначу берашна шайн дахаран некъ каро хаар воккхавер дуьсуш ду. Я ловзо тайниг а, я еша киншка а, я кийра буш яа хӀума а ца хилла, хӀетте а шайн-шайн цхьа дахаран некъ лехина, цхьа говзалла кара а ерзийна, шайн тӀегӀа схьалаьцна беха уьш. И массо а хьал кхочуш хила хиллехь а, кхин агӀо хир яра. Делахь а, тӀеман юккъехь сатийсам кхаьбна цара, деша а дешна, хӀаллакьхуьлуш лаьтташ долчу къомана пайде хилла. Шайн гинарг тӀаьхьа тӀебогӀучарна ца гайта, машар латтийта. Ас тӀехуьуш долчу чкъуре деша и дара. Дешна стаг Ӏилманца толам баккхар дуй, цул доккха хӀума дац, вай майра а хилла, вай доьналла долуш а хилла, вай дуьненна а девзаш къам ду вай. Ас хӀинца Ӏилманца довзуьйтур дара, дешарца довзуьйтур дара. ТӀаккха хӀокху чуьра ара а ваьлла, хьо луларчу регионашка вахча, делахь нохчийн мохь хилла, хаза нехан санна яхь йолуш, кхетам болуш, хьекъал долуш аьлла, церан и ойла кхоллалуьйтур яра ас. ТӀаккха шен истори хууш волу стаг вовр вац, цунна шен дайша хӀун лелийна хуур ду, тӀаккха цаьргара даьлла долу гӀалат тӀаккха хьуна ца далийта дезий хуур ду. Уггар хьалха йоза дешар хьуна хиъчхьана, хьуна хьан маршо юй, ахь ларйийр ю-кх. Хьуна хьайца къуьйсург хӀун ду хуур ду. Оцу хьайн хьекъалца, хьайна дуьхьал ваьлла волу стагана ахь хьекъалца дуьззина жоп делча, цунна шен меттиг хуур ю, хьуна хьайн меттиг хуур ю. Цундела тӀекхуьуш долчу чкъуре дика деша, юха а деша, юха а деша. ХӀара вай дуьйцуш долу хӀумаш цхьа охьахевшина саготтал дуьйцуш ма дац, и санна бу оцу вайга ладугӀучу оцу кегийрхошка, царна хьалха хьийзаш болу церан дейижри, ненижри, уьш сенах чекхбойла, царна хӀун гина, и ца хилийта, дешарца, Ӏилманца, массо а агӀор шаьш окху къомана, окху юкъараллина шаьш пайдехь хилийта, дешна боцуш болу нахана тӀехь урхалла дар атта ду. ТӀеман юккъехула кандидаташ, доктораш болуш, арабийлина болчу цу хенахь нахах тӀеман юккъехь цхьа а охьахаа деша гӀант доцуш, яздан ручка а йоцуш, оцу наха лелийнарг хьенан дуьхьа лелийна хилла те, и дешар хӀунда хилла те? Тахана малх санна чохь чу вахча, самукъа а долуш, хӀусамаш ю, дешаран хӀусамаш ю, библиотекаш ю, хьуна оьшуш долу хӀума хаарш миччанхьара хьаэца йиш йолуш ду. Тахана дерг селхане йиц ца яр, и ду-кх. Кхайкхам и бу-кх, селхане йиц ца яр. ХӀинца болчу молодёжига, ду-кх ас, хӀинца долчу берашка, молодёжига, уггар хьалха сайн чуьра дуьйна хьа а боху ас дуьйна. Суна оьшуш хилларг дешар дара-кх. Дешар, Ӏилма Ӏамадар. Башхалла дац дуьйна, бусалба динца хуьлу и, светский хуьлу и, уггар коьртаниг и ду аьлла хета суна дуьйна. Ахь, хьо деша волавелча дуьйна, и Ӏилма. Хьоьгахь Ӏилма хилча дуьйна, хьо цхьана стага дуьйна левер вац хьо, Ӏехор вац хьо. ТӀаккха дуьйна, муьлххачу хӀуманна а дуьйна, хьо башхалла дац дуьйна, ахь Ӏамийна долчу Ӏилманца дуьйна, хьо карахь Ӏилма долуш хилча, балхаца хуьлу хьо, вахар-варца хуьлу хьо. Грамотный хир ву хьо. Нахе дуьйна хьо дехьа-сехьа вахалур вац дуьйна. Ӏилма ду аьлла хета суна дуьйна, айса пропустить йинарг дуьйна. ТӀемаш болуш, иза мел хала хенаш яра дуьйна, тӀаккха мича-мичахь дуьйна, деша вахар-вар дуьйна, иза дацара. ТӀаккха дуьйна, воккха мел хуьлу дуьйна, лучше поздно, чем никогда олу делахь дуьйна, жима волчу хенахь санна дуьйна, хьалацар ца нисло хьайн дуьйна. Шен оьшийла хаьа хьанна а, царна эшнарг машар бен ца хилла, кхидӀа дерг куьйгаша а, корто а схьадо боху цара. ДӀаяхана дӀаяьлла и бералла, и юхайогӀур яц. ГӀой ца бо и къегина сирла а хилла, тӀеман кӀурзалахь хӀун серло лоьхур ю. Амма юккъахь а шайн жимал ирсе ян хьаьвсина-кх уьш. Баккхийнаш гонахьа боьхна леллехь а. Дала кхин юха ма гойтийла вайна и ирчо, ма йохийла вай берийн бералла. Цу малхо бага беш, цу шедо яккха беш, сихбелла дисанна, дӀаяхна жималла, и юха йогӀур яц, и юха ерзалур яц, вайга самохь бетташ дӀаяхна жималла, и юха йогӀур яц, и юха ерзалур яц, вайга самохь бетташ дӀаяхна жималла. Баркалла хьуна ду, сан ирсе жималла, со хӀинца-м реза ву, тӀе ца Ӏожалла, и юха йогӀур яц, и юха ерзалур яц, вайга самохь бетташ дӀаяхна жималла, и юха йогӀур яц, и юха ерзалур яц, вайга самохь бетташ дӀаяхна жималла. Ма яра-кх хаза хан, дӀаели жималла, дӀаели жималла, тӀеена къаналла, и юха йогӀур яц, и юха ерзалур яц, вайга самохь бетташ дӀаяхна жималла, и юха йогӀур яц, и юха ерзалур яц, вайга самохь бетташ дӀаяхна жималла, вайга самохь бетташ дӀаяхна жималла.